Jubilee man me siang a, Wakching na siran ha kan yang te ya. Yo nga tui lung mung lang. Tuman Dimapur lan le, te bai West Nyong se iman nao siran lan pha yang a. Leng yang, leng pai nang. Light poster, thalai pha bu, sa keng so bai nang. Nao siran, yo nga iman tui leng a. Hang wong bong ngai i pha se. Yo yo i mo bu pha yang a. Khong ka mu ka leng pai nang. Wakching Bumeinok, Chumnok khadang nang, Bumeinok te tiam bune si yang molan heke. Tini ilan si pujim leng bu nang. Hatau ang pan pan se nang, hala ma leng. Pate chintin i kari pha yang hala ma, kong ka mu se i kem nang. Hello, sob manu bhal ase koina biswas ase. Aji bi moikhan la Jubilee te kam kuribole jai kena aji toh khora ase, khora kena aro Tamlo phale jai ase. Etu bishi sundor ekta bridge dangor etu thaka ba moikhan rukhi kena moikhan yate moikhan sob jane Tikhul River etu ase. Etu jaga pungchi na ase, sundor thaka para etu short video ekta lobo koina loi kena apni khan ke dikhai di ase, apni khan sai lobi. Poila etu wala use kuri thakise, etu loha wala 96 7 eneka hobo naki, etu eneka banai na thakise. Hoilebi ajikali la highway notun olai kena bana wala etu ase, bishi sundor ase. Kiman moikhan laga, moikhan bosti phale aro Tamlo rasta te berai, etu khan para bi dikhibo. Etu bi dangor bridge ekta eneka banai na ase. Etu mach lobole aro eneka ki ki yate ahi jai eneka ase. Etu jaga hi aro ephale toh pura etu khan Kongan laga ase, aro ephale toh Namchong khan laga side ase, aro ephale toh Wakching village laga side ase, aro ephale toh Wanching side ase. Apni khan dikhi pabo. Ephale toh Wanching ase, ephale toh Wakching ase, aro etu khan toh Kongan laga area ase. Etu koila ola laga side na, aro etu toh Namchong side ase, aro bridge eman sundor thaka ba etu khan short para dikhai dibo karne, aro moikhan etu loha laga bridge tu bi ekbar sai sabo de. Aya, yate tu jabo naparibo naki na kenika ase? Sai sabo. Loha laga bridge. Poila moikhan sukra thaka time te yate ahi kena picnic na, maiki mota ahibo, yate photo lobo, etu time te, ki kobo, Salman Khan aro Shahrukh Khan, etu khan laga acting kuri kena kapra lagai kena na, poila poila eneka photo khichibo ena thakise. Etu bi ekta dangor, ekta famous ekta thakise. Hoilebi ajikali toh notun bona para eneka chari ase. Aro mati bi enekai ase, sabi sundor ekta ase, dangor. Aro etu toh Assam phale sida enekai jai jai etu Naginimora phale punchi na na. Aro etu khan toh moi la sathi khan ase. Aro eneka loha laga bridge dangor ekta eneka ase. Eman sundor banai ase. Pura moi bi kobole eku nai, apni khan ke dikhai dibo karne kura laga na. Pani bi eman sundor pani ase. Mas bi thakibo yate. Sabi, mati tu eneka green green na. Sundor ase. Kile mane etu pani tu bishi taste thake toh. Kile mane etu, mane letera pani ekta bi nai na. Fresh fresh ase toh. Pathor khan etu khan para. Mas bi yate la aro alag taste ase. Aro pani bi enekai taste thakibo. Jaga jaga sabi. Pani pura sapha ase. Etu khan nisna te ola mas toh khabole bi alag taste ase. Thik ase, jai jabo short para etu eneka dikhai di ase. Moikhan bosti te jai kena Jubilee nimite kam olop kurise moikhan bi, charity nisna. Ena kurina aji toh jai jai ase. Tamlo phale, etu Tamlo phale jabole ase. Tate jabo, jai kena aro Tuli pungchibo, Tuli para aro Amkuli, Amguri para Assam phale eneka jai kena moikhan Dimapur aji sham ene 2 baji, 3 baji eneka punchibole ase. Etu dolong eman sundor bridge ekta thaka para apni khan ke sob para etu dikhai di ase.